Вӗсем пысӑк техникӑпа ӑста ӗҫлеҫҫӗ ҫеҫ мар, унпа ӑмӑртма та пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре бульдозерпа тӑрӑшакан тупӑшӑвӗ иртрӗ. Ӑна профессири чи лайӑххи конкурспа килӗшӳллӗн йӗркелерӗҫ. Хӑйне евӗрлӗ пилӗк тӗрӗслеве парӑнтарса чи маттурри ята кам тивӗҫнӗ? Хуравӗ черетлӗ сюжетра. Каждый раз разные, непредсказуемые. Будем смотреть, как он справится. Вот первый мяч хорошо пошел. Бульдозерпа ӗҫлекенсем ытти чухне ҫӗр хыраҫҫӗ пулсан хальхинче вара вӗсен кӑткӑс хӑнӑхтарусене парӑнтармалла. Пысӑк техникӑпа юпа ҫинчен мечӗке йӑвантармалла. Уҫӑ, шӑрпӑк курупки евӗр хатӗре хупмалла. Ку ӑмӑртӑвӑн пӗр пайӗ ҫеҫ-ха. Бульдозер ӑсти кӗреҫеллӗ машинӑн сарлакӑшӗпе ҫӳллӗшне туйма пӗлет-и? Ҫакна тӳресем техникӑна ятарлӑ вырӑна ларттарса тӗрӗслерӗҫ. Паллах, йӑнӑшсемсӗр пулмарӗ. Паха пӗлӳсӗр ӑмӑртура та, ӗҫре те ҫитӗнӳ тума ҫук. Ҫӗр хырса тӗкмелли кӗреҫеллӗ машина ӑстисен теори пӗлӗвне те кӑтартса пама тиврӗ. Ҫак тӗрӗслеве арҫынсем ҫӑмӑллӑнах парӑнтарчӗҫ. Конкурса ӗҫ професси сумне, ӗҫ професси шайне ӳстерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Ҫак конкурса ҫичӗ бульдозерист хутшӑннӑ тӑватӑ предприятинчен. Конкурсра ҫӗнтернӗ бульдозеристсем федераллӑ шайра пирӗн республикӑн чысне сыхлӗҫ. Профессире чи лайӑххи конкурса Раҫҫейре 2012-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Вӑл тӗрлӗ професси ҫыннин ӑсталӑхне кӑтартса пама пулӑшать. Бульдозерпа ӗҫлекен ӑстасен хушшинче вара Сергей Егорова ҫитекен пулмарӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене Олег Бакалинпа Владимир Павлов пайларӗҫ. Мала тухакансене 50 тата 30 пин тенкӗ укҫа парса хавхалантарчӗҫ. Бульдозерпа ӗҫлекенсен Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑвӗ ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта иртӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев.